päevast. Algab ussikeelte vahele segamistund siin koha peal tervised Andra sõbrannale, kelle meeles mina sõidan Andrale sisse. Nagu see oleks mingitki pidi võimalik Andrat panna tegema või Andrale sisse sõita kuidagi. Egal juhul, mea kulpa ja ma üritan ennast paremini ülal pidada. Andra end hilvitab selle peale, kus see on hea, kui elu saab natukenegi huumoriga võtta. Ei, absoluutselt eriti tänasel ajal, kus kõik on maru tõsine ja tumedatest toonides. Ja ega meie tänanegi teema ei keskendu ega millelegi muule kui ikka päevakajalistele asjadele. Siin eelmine kord rääkisime lahutusest ja lahutustest, mis olid päevakajalised. Ennem seda siin vaesusest, mis on koroonast tingitud. No ja kuhu me tagasi jõuame ikka koroona juurde. Ja see kord Manona tahtis rääkida maskipallist. Me räägime maskipallist, sest et ütlen välja, et kui maski sina ei kanna, siis on suur ema ja et mask peaks olema sotsiaalseks normiks, et vähemalt bussis ja toidupoes peaksid maskid ees olema. Selle peale on inimesed jagunenud kahte suurte leeri, et ühed ütlevad, et mask aitab ja teised ütlevad, et mask ei aita mitte midagi, tekitab pigem sellist klaustrofoobia ja muud sellist asja. Ja kus mina eile õhtu siis esimest korda tõesti otsustasin, et ühistranspordis panen ka mina endale maskikese elusest ette. No oli küll väga ebamugav, aga välja ma ta kannatasin ja järgmine kord mõtlesin, et kui ilm vähegi lubab, siis tulen tööle kandja varvas või siis rattaseljas, sest et rattaseljas ei pea sina teps mitte maski kandma. Kus juures hea mõte, ma täna lähen üllatus väga harve juhusse koju ühistranspordiga tööd. Mul on maske kotis. See on ju hea. Riietusega. Ja ma mõtlen, et ma tõmban selle bussis ette, ma vaatan, mida inimesed teevad ümber. Nad vahivad siin väga suurte silmadega. Mina eile õhtul kella 9:30 paiku jõudsin alles koju. Me oli natukene käimist ja me panime kolleegiga, kellega koos me koju sõitsime, mõlemad endale maskid ette ja inimesed ikka vähe ei vahtinud. Okay, see sükkune tunne oli, et oh jah, no mis te nüüd? Ma tean küll, et ma näen nii kena välja, aga et nii palju seda minu süsimusta. Kõige igavamad maski vaadata. Mul on ka süsimust, ma arvan sama mask. Minu mõelest on täitsa toredad elegantsed maskid. Absoluutselt sobivad kõigega, ja. Just. Ja maskidest on siin hästi palju räägitud, et oli ju ka Filharmoonia hooaja avakontsert nõudega, et kõik kannaksid maske ja inimesed maske teps mitte kõike ei kandnud ja aga keegi selle peale ka mingisugust lärmi ei tõusnud. Võt minul on maskiga selline kokkupuude. Ma käisin siin mõned nädalad tagasi, äkki see oli täpselt siis, kui tuli see nõue, et arsti juures käies tuleb vist maski kanda äkki vä. Ja istusin 2 tundi ühe protseduuri tarbes siis vereanalüüsi kabinetis või seal ukse taga. Käisin aegajalt verd andmas ja kõik see 2 tundi see lumpses ruumis selle maskiga istuda, see on ikka väga keeruline ja raske, sest kuigi hommikul pesed hambad ja nii edasi, aga nii kui sa hingad sinna sisse ja su nina on seal sees, kaua sa hingad sisse ja välja seda ühte sama õhku kogu aeg. Ja kusagil külje pealt tuleb juurde. No veits, aga selle pärast kõik, need maskid ei töötavadki, et see, külje pealt tulevad kõik asjandused sisse. No võt, aga see oli ikka siuke nagu see on nii rõve. Vaat see on minu jaoks rõve see oma hingehu sisse hingaminest. Kus juures ma tõsiselt kahtlen, kas prillikandjad saavad kanda prilli ja maski samal väga ajal. Väga keeruline. Ma tookord istusingi seal nii, et mul olid prillid käis ja ma pidin need poole pealt ära võtma, sest nad lihtsalt vajuvad alla, sest see mask peaks sinna just kui alla minema. Seal maski peal ta ei püsi. Kui ma panen nii, et prillid püsiksid peas, siis ma võin sama hästi maskita olla. Aga prillid uduseks ei lähe? Ei, no see mask jääb siia alla, aga nad ei püsi mul siis. Okei, aga kui sa seda udust õhku kogu aeg endale näkku tagasi hingad, et siis prillid kui ma panen nagu siia prillid, ei, aga mul jäävad nad nagu prillid jäävad maski peale. Mask jääb siia prilliserva alla. Okei, nüüd me oleme teinud selle puust ette ja punaseks. Ja nad ei püsi aru, seal. Elu tähtsad protseduurid, aga saagem sellest aru, et teine laine on meil käes. Kuulujutud räägivad ja ma loodan, et selleks hetkeks, kui see saade on eetris, ei ole tulnud seda kõige hullemad, mida me kõik kardame, et koolid lähevad, koolid ja lastajad lähevad uuesti koduõppele, et see kevadin eksperiment oli piisavalt, kuidas nüüd öelda, valgustav, et jah, ma arvan, et mitte keegi väga ei tahaks kodukool kontorit tagasi teha. Võt kooli osas ma ei oskagi öelda, mis võiks saada, aga eile mina käisin just laste vanemate koosolekul lasteaias, mis toimus õues.
mitte siis ja meil oli ka õues. Ja ilm väga soosis seda ja kuigi oli öeldud, et kui ilm läheb käest ära, siis palun igaks juhuks kõigil võtta kaasa mask, tulla ühel vanemal ja siis me teeme selle toas, et kui kas ajab taevast pussnuge, siis õues külmetama ei pea, aga noh, õnneks ilmaga vedas. Ja seal anti küll mõista, et kui ei ole lasta ja nagu nakkus juhtu lasteaiaga siis lapse suhtes või õpetaja suhtes, siis isegi kui kehtestatakse mingi eri olukord, siis pigem lasteaiad nagu jätkavad tööd, kuni ei ole siis lasteaiaga seotud juhtu. Et noh, koolid on muidugi teine asi ja tegelikult kevadel anti ka meile mõista, et kui alguses oli see, et toitke oma lapsed palun kodus, kui vähegi võimalik ärge saadke neid lasteaeda, siis mingist ajast ikkagi lasteaed andis märku, et nad väga ootavad terveid lapsi lasteaeda, et normaalne rütm laste jaoks just taastuks. Mm-hmm, sest et kodukoolidel on hästi palju plusspunkte kodulasteaedadel ka, et saab vanematega koos olla rohkem, aga kui need vanemad peavad kodukontoris ka tööd tegema. Ja mitte kõik ei ole, nagu ma siin olen varem ka rõhutanud, töö kaotav, mõnedel on seda tööd hirmsemal kombel juurde. Isegi kui on palga kärbe. Just nimelt, eriti siis, eks ju. Sest et nad osad on juba ära koondatud ja igasugust sirkus käib meil siin. Et siis laste nii-öelda kvaliteet aeg kodus jääb väga lühikeseks ja noh, ma tõsiselt natukene kardan meie nende uhkete PISA testi tulemuste pärast, et me oleme kõik nii uhked selle üle, et meie lapsed on nii hästi haritud. Aga nüüd see viimane kevad ja nüüd see sügis, mis meil terendab ja ma loodan, et see jääb ainult terenduseks ja ainult selliseks nii-öelda kolli õudusunenaks. Et kui me jätkame selle üleüldise kodukontoriga, siis meil need PISA testi tulemusi tule nii head, sest et mitte kõik vanemad ei suuda oma lapsi adekvaatselt õpetada. No, ja ma täiesti tõsiselt ja ma tõsiselt panen käe südamele, et mina ka ei saa enam kolmanda klassi matemaatikaga hakkama. No otte. Tegelikult seda ka seal koosolekul rõhutati, et miks nad tahavad lasta ja lahti hoida, et vanemad saaksid käia tööl. Et palun ärge tooge oma tõbiseid lapsi lasteaeda selleks, et teised vanemad saaksid käia tööl ja tuua oma lapse, kes on terve lasteaeda ja nii ka seda tatiseks jäämist tekib nii-öelda vähem, et nad saavad küll aru sellest, et vahel lihtsalt umbes tuul tõmbab sul korra läbi, lapselt saavad jalad märjaks õues ja tatiseks, aga et palun, et ärge tooge neid. Kuigi nad inimlikult saavad aru, et iga nohu ja köha ei ole mingi haigus, vaid lihtsalt ongi näiteks märja jala pärast või õues tuppa tulekust kuidagi midagi. Ja mingisugune märjakas allergia episood. Ja, aga et mina tundsin küll seda, et meil lasteaias on hästi selline tore suhtumine või noh, selles mõttes tore suhtumine, et kuidagi seda vanemat ja lastegelt väga üritatakse hoida, mis on hästi armas minu arust, et see teeb selle koorma kandmise kuidagi lihtsamaks. See on hästi oluline, seda, mis me oleme ka varem rõhutanud, et me oleme kõik selles supis koos ja kui iga üks annab teisele natukene nagu tuge ja natukene mingisuguses kasve enda arvates tühises osas, ja siin ei ole tegelikult ühised osasid, nagu aitab siin mingit pidi, et selle koht on üks inglise keelne kõnekäänd, mis eesti keeles kõlab umbes niimoodi, et maailmas, kus sa võiksid olla üks kõik, kes ole palun lahke. Ürita olla hea, kas või natukenegi. See on väga hea kõnekäänd. Et see ei tähenda seda, et sa annad mingisuguse oluluse osa endast ära ja me teame, et maailmas on piisavalt palju psühopaate, kes kohe seda ära kasutavad ja sisse sõidavad. Ja väga sagelinud ei saagi sellest aru ja väga sagelinud kordavad mingisuguseid enda eelmiste suhete mustreid ja oma mingisuguste perekondlike mustreid. Aga kui sa teda üritad teadlikult pöörata paremuse poole, siis see liblika tiiva efekt ühe mingisuguse tuleva päeva, me ei tea, kus see on ja mille see saabub ja kõik muusugused toreda klišeed ka veel otsa, siis ühel päeval see tiivalöök jõuab ka sinuni, et see ei ole enam nii väga tiivalöök. Iga väikse sammuga saab nagu üritada seda musta täppi rohkem valge täppi poole minna, muidugi kõik see vastupidi liigub nagu edasi, see ongi mingil määral osa elust, et saame hakkama halvaga ja üritame luua head, aga kui sa hoiad nagu pea väikese poole, siis nagu väga varjuliseks maailm ei lähe. No, mina olen täheldanud seda, et on mingi hulk inimesi, kes on äärmiselt häiritud näiteks sellest, et ma tean jälle, ei lubata rasedajatele kaaslast kaasa uuringutkutele, mis okei, ma saan aru sellest, selles osas, et no kui peab, siis peab, aga mingi osa naisi, kes on täiesti endast väljas ja nui neljaks ütlevad, et nemad võtavad ikkagi oma mehe kaasa, et saad kuda siis tagasi, et siis ei lähe tema ka, bla bla bla. No, aga milleks?
milleks sa teed selle asja enda jaoks veel raskemaks selle oma suhtumisega? Aga see erakliinikutel on see sama asja. Ma saan aru, et see on ITK-s suurtes kliinikutes, millel on samas hoones ka haiglad. No ma ütlen sulle sellist asja, et ma arvan, et see vingu viiul ei lähe erakliinikusse. Ometigi seal saaks ju igapidi parema teenuse ja kus juures seal vist näeb ka rohkem, kuigi sa pead sellest maksma. Ma tegelikult arvan, et ma saan nüüd heiti raudselt, aga ma arvan, et tegelikult pinguvad rohkem need inimesed, kes ei saa selle asja tõsitusest aru võibolla ja need inimesed, mitte et nad on lihtsamad, aga vahel lihtsalt, noh, nii on. Aga tead, see on mingisugune kontseptsioon, millega ma olen paari psühholoogi ja loo või nagu paari psühholoogiga rääkides nagu kokku puutunud, et ongi ühiskonnas mingisugune seltskond, kes arvab, et on okei teiste peale ennast välja elada. Et paineid ja stressi ja kiikse ja halba energiat tuleb nagu nii iga päev, et, noh, et tahad või ei taha, et mingisugune haav ikka või siukene must plekk ikka hinge läheb, aga kuidas seda maha saada? Kõige lihtsam on see lihtsalt kellegi teise peale välja valada. Ja kus siis ma ütlen lihtsalt, et kõige lihtsam see ei tähenda, et see kõige parem oleks või et see kaugeltki mingit pidi aksepteeritav oleks. Ja kunagi toimetasin ka mina ühe vene psühholoogi poolt kirjutatud lugu, kus kohas öeldi, et on maailmas ametid, kelle peale saad sa rahulikult ennast välja elada, et ühed neid on registraatorid, teised on müüjetarid, kolmandaks on mingisugused bussijuhid ja muud sellised asjandused ja ma toimetasin seda asja ja mõtlesin, et püha taevas ja kõik muud pagana oma serba horvaadikeelne sõim siia otsa, eks ju, jebenti kõik muud asjandused rohkem ma ei taha öelda, see on ju ikkagi avalik eeter, et ma ei saa niisugust jama avaldada, ma keeldun siukest jama avaldamast, et kas tõesti siis teie meeletus on olemas ametid, kuhu peale võib ennast välja valada? Kus siis ma võin täiesti rahulikult panna siia jutsa ka ajakirjaniku, sest et niivõrd paljud inimesed arvavad, et on okei ennast välja elada ajakirjaniku peale. No, saamata aru, et kõikidest nendest asjadest, kõikidest nendest kohtadest, kuhu sa võiksid ennast välja elada, on ajakirjanik kõige valem tegelane. Ja miks? Sest et ta raisk kirjutab selle kõik üle ja siis tiraseerib vabariigi kõige suuremas ajalehes need asjad ära. Ja siis on pärast nad, kes tegi, ups, no ikka ise tegid. No. Aga kus juures seda olen mina ka täheldanud, et hästi palju käib sotsiaalmeediast just koronaga läbi ka seda, et issand, mida need ajakirjanikud külvavad seda paanikat ja kuulge, aga inimesed, kas te arvate, et ma lähen hommikul tööle mõttega, et nii... Yes, ja nüüd hakkame külvama. Ja nüüd hakkame külvama. Et need on lihtsalt mingid uudised, millest tuleb kirjutada ja kui me neist ei kirjutaks, siis me saaks vastupidi seda sõimu, et miks me jätame inimesed infota. Miks te varjate? Ma just, tean küll, et te salgate tõde ja no, pärast ei taha sellest kirjutada. Ühesõnaga, ükskõik, mis pidi sa vaatad, ajakirjanik on siga ja süüdi nii ehk naa. Aga teispidi, mille pooles on aksepteeritav ennast hüüaks karjuda registratuuri tädi peale? Ja siis järgmine kord, kui sa lähed nagu päris hädaga ja siis sa imestad, miks pärast see registratuuri tädi on juba ette sinu vastu niivõrd negatiivselt meelestatud. Aga ongi ju, ja seal tulevadki need legendid, et teatud ametikohtades on nagu kõige õudsemad inimesed ainult lähevad. Et tohetud piletikontrollör on alati kõige õudsem inimene ja see, kes parkimist rahva teeb, et see on alati kõige õudsem inimene. Ma ei tea, ma olen üritanud nendega ka väga normaalselt suhelda, et jah, kui ma olen parkimist rahvi saanud, on juhtunud ka seda minuga ja kui mul tuleb bussikontroll vastu, ma olen viisakalt neile oma pileti andnud ja tere tänan, aitäh ja ei ole nagu mingisugust jama olnud, kus see süskot oli ka niimoodi, et oli jäänud mul see kuremuse kaart valideerimata või ta oli valesti valideerinud ja mõtlesin, et nii selge on bussi minek. Lasin kõrvad longi, ütlesin, et jah, ma olen süüdi, et ma ei kontrollinud, kas piiks läbi läks. Selle peale naaratati öeldi, et pole midagi, et tehke nüüd uus piiks ja järgmine kord kuulake, et kas ikka tuli ära. Et me teame jah, et mõnikord, kui on hästi palju rahvast, et siis seda piiksu ei kuule, kas tegi selle õige tirvimpsti. Ja ta võib olla veits venib lihtsalt selle pärast, et nii palju on käidud. Aga mina olen ka täheldanud seda, et mingit... Või noh, mis mingid, et kui sa ise oled hästi tore ja meil teate mingites valdkondades teenindajad ehmatavad nagu ära, et ta oli minuga tore bussijuht, kui sa lähed eest uksest välja ja ütled, et aitäh teile kena päeva, bussijuht vaatab sind, vau, müüja, kui sa ütled talle, aitäh ilusat päeva teile,
Opa! Ja mida rohkem sa seda ütled ja mida rohkem sa seda teed, seda paremaks nende päev läheb ja järgmine kord ta soovib sulle ise seda asja. Ja teine kord ma mõtlen seda, et äkki minu taga olev inimene järjekorras vaatab, mõtleb, miks ma ei võiks soota? Noh, vaata, ju täitsa toredasti läheb ja kui sa saad nagu neid pihkesi, neid positiivise energia killukesi endale külge, et noh, ma ei usu... Ja sul omal hakkab parem. Just nimelt, ma ei usu mitte mingisugustes suhuudesse ja energiatesse, kanalitesse ja tähtkujudesse, muudesse asjandustesse. Kas sa ei loe iga hommik horoskoopi? Ei loe, vabandus, ma lõpetasin selle väga ammu ära. Sest et mu horoskoobi hull pinginaber tegi mulle selgeks, et ma ei saa mitte mingi hinna eest olla kalade tähtkujust, mille peale ma läksin koju ja küsisin ema käest, et kuidas selle asjaga lood on, et kas ma ikka olen sünninud 17 märtsile peale, ema ütles, et tunnista, kui ma natukene muudest asjadest, aga et minu sünnikuupäevas mitte mingisugust raamatega segadust ei ole. Nii et ma olen nüüd kõige ebatüüpilisem kalad, nagu keegi saab olla, aga noh. Ja see on väga teine teema, et tähtkujud ei saa mitte ühegi süsteemi järgi mingitki pidi inimeste ise looma määrata ja kõik muusuks, siis me jätame selle teema meelde, me tuleme sinna tagasi. Aga kus ma siis nüüd vahepeal jõudsingi, et ma usun headesse energiatesse, ma usun, et maailma kõiksus mingit pidi koosneb mingisugustest energiavoogudest ja kui sa levitad endast positiivsemaid vaibe või mingisuguseid killukesi, kas või naeratuse või positiivse käitumise najale, siis need liiguvadki rohkem ja need tabavad ka siin. See on see vana hea külgetõmbes seadus, et seal, kus on, seal tuleb juurde. Ja kui sa näed maailma nagu positiivsemas valguses, siis sinna tuleb juurde. Kus juures see ei tähenda, et sa pöörab pilgu eemale jamadest. Jamadele tuleb alati otsa vaadata, sest kui sa seda ei tee, siis see jama läheb nagu järjest suuremaks. Aga kui sa vaatad selle jamale otsa, sa näed, mis seal tegelikult on, et seal varjude sees, et kas on tumedamad, heledamad kohad, milleks sa saad tegutseda ja sa saad sellele läheneda siis juba kaine mõistusega, mul on see jama, see on päriselt suur jama. Nii, mida selle jamaga peal hakkan? Ma hakkan seda väikese sammudega lahendama. Näiteks ma just eelmine nädal suhtlesin ühe isaga, kes tahtis küsida, et kuidas minu lapse erivajadusega kohanemine ja mõismine toimus, et tema on selle sama suure musta laine ees, mis nagu minul oli lapsega 7 aastat tagasi. Ja ainukene asja ma suutsin tulla öelda, et jah, see alguses on su lapse erivajadus selgumine on niivõrd õudne must pilve, sa mõtled, et sa sõna otseses mõttes neelab olla. Aga siis sa hakkad väikeste sammude kaupa seda enda jaoks lahendama. Täna võtan selle väikse sammu, homme võtan järgmise selle väikse sammu ja niimoodi iga päev väikese kukesammuga edasi ma jõuan oma sihtmärga juurde või ma jõuan paremasse kohta, võibolla see ei olegi küsimus sihtmärgeni jõudmisest, see on sellest teekonnast, et ma olen teekonnal selle paremuse poole, sest et sihtmärgid muutuvad kogu aeg. Ja see teekond ka, sa ei tea täpselt, kuhu sa jõuad, aga sa oled vähemas selle tee peal ja oluline ei olegi see, kuhu sa jõuad, vaid kuidas sa seda teed käid. No mina arvan ka seda, et mida külvad, seda lõikad. No, ja see ei ole lihtsalt mingi Eesti, ma ei tea, rahvatarkus. Mis tuleb see, mida nii nagu usud, nagu seda on. Ja see on ka tegelikult, miks on oluline ennast mitte nagu mingisuguse sauku mõelda. Et jah, kujut, et sa olegi tegelikult päris suures jamas oletame, et sul on mingisugune 100 võlga ja perekond on laiali ja keegi sind ei austa ja armasta ja kui sa mõtled selle peale, siis sa külvad seda sama negatiivset endale uuesti ja siis mingi hetk ongi siuke tunne, et kõik hädaga. No, mulle meeldib ka see mõttemaailm, et kui sa oled kaelani sitas ära lase seda pead olen, ja seda me oleme siin ka rohkem kui kord nagu suure mõnuga citeerinud. Aga täpselt niimoodi see ongi, sest et tahetad just kõik mis, et päike tõuseb jälle. Absoluutselt iga hommik. Tähed ei kustu kusagile ja kui kuidagi ei saa, siis see on see vana venelaste või vana nõukaajate lausung, et kui kuidagi ei saa, siis kuidagi ikka saab. Mulle see osa sellest kõdima nõukogude mentaliteedist ilgelt meeldib, just nimelt nõukogude naiste mentaliteedist. Nõukogude naine on üks väga õnnetu tegelane. Nõukogude naine elas tegelikult, sinna me jõuame, aga nõukogude naine elas selle nimel, et kõik oleks välja pool ilus ja et kõik oleks kena, tore, et oli, ühelt poolt oli see, et ta pidi tööl käima ja seal samal ajal pidi ta ka tegema niimoodi, et perekond oleks kõik kaetud, ta elas tegelikult 3-kordse surve all, sest et A, ta pidi tööl käima, B, ta pidi olema oma väikeste laste jaoks, sest et ta siis nõukogude mees oma väikesed lapsi ei kasvatanud. Ja kuna nõukogude naine sai aru, et nõukogude lasteaed ja kool ei ole päris need omnipresentsed ja kõik
hõlmavad laste haridusasutused, siis ta pidi ikka päris tugevasti sinna ise sisse vahele tulema. Ta pidi tegema olematutest asjadest süüa, ta pidi hoidma kodukorras, ta pidi hoidma korras kodulogistikat. Lisaks pidi ka olema korralik naine oma mehele. Just nimelt. Ja kõik pidi väljapoole ilus, kena ja akuraatne välja nägema. Ja selle tulemusena oli ta absoluutselt kõige eest vastutav ja samas temast justkui nagu ei sõltunud mitte kui midagi, see tema otsust ja tema häält kuuleti kõige viimasena. Tema oli lihtsalt naine. Et seda öeldi ju, et ohetud ohkudes Nõukogude Liit tegelikult oli hirmsasti feministlik ja vabastas naised ja nead andis naistele hääle õigusesse, kõik on väga kena ja tore. Aga kui palju sa seal üleval presiidiumi tribüüni pealt nende papahade seas nägid mõnda kübarat? Või kas või pagan võtaks talupoja naise rätikud. Naised ei olnud mitte kunagi otsustavatel kohtudel, nende hääd lihtsalt ei võetud kuulles, neid lihtsalt ei olnud. Naised olid Nõukogude Liidus lihtsalt taastootav ressurss. Ja ses mõttes oli Nõukogude naine üsna siukane kurb tegelane. Sest tema käes oli absoluutselt kogu vastutus, aga tema käes puudus igasugune otsustus. Aga Nõukogude naine oli ka tegelikult üks kuramuse vastupidev ja tugevasi. Ja Nõukogude naine ongi see, kes oskas teha snots mõttest sastas saia, kes suutis ennast ükskõik milles, kui kuidagi ei saanud, siis kuidagi ikka sai. Mm. Sai lastele need soojad riided, sai lastele kõhutäis, said moosid tehtud, sai muud asjandused tehtud, sai enda emotsionaalset tasakaalu kas või mingitki pidi üritada koos hoida, kui mees jälle kurat teab, kuhu garaaži taha sõpradega läks tundideks ja päevadeks seda olematu šiguli putitama. Ja või siis sünnitusmaja akna tagant tähistama, eks ole? Hea, kui siin akna tahagi jõudis. See oli juba kõva sõna, ma ütlen. Et see sama mingisugune... Jah, ma ei taha, me võiksime Nõukogude naisest võtma see igi kannataja ja igi mõistva ja igi enese ära ütleja kaasa. Mina ei kavatse mingi kannataja. Aga ei, jumal ees, halleluuja, ma ütlen sulle. Aga see, et sa suudab peedis pesumasinele trummile teha. Vaata, seda tuleks praegu sa lähel uuesti meelde tuletada. Et kui kuidagi ei saa, siis kuidagi ikka saab. Midagi me ikka välja mõtlema. Kuule, aga see on tänases ajastus tegelikult väga hea ju mõte, et kui sa... et korona ajal sa jääd ellu siis, kui sa suudad peedist teha pesumasinale trumli. Mm-hmm. Mõtleb mingisugused selles... süsteemid välja, kuidas seda teha. Näiteks, minu vanaema, olgu mult olla kerge, oli ses mõttes suurepärane sisteema pala laikade looja. Tema nimetas seda niimoodi, sisteema pala laika. Ta suutis vanades kiledes, põhunöödest, lappidest ja lippidest teha kokku vajunud laudas täiesti korraliku loomapidamislatrid ja mingid muud siuksed asjandused. Tal oli mingisugune täiesti huvitav nööride ja muude siukune süsteem kodus kööki üles ehitatud, et kuidas kõik asjandused oleks käepärased. Et nüüd ma lõsta aega tuletas mulle siukest lillelises rätikus MacGyverit meelde. Kus juures on minu mingi parasite selle sõna. Ma olin taga ennast juba häirima. Aga mulle meenub või ma olen tegelikult päris palju siin ka oma isast tehnud juttu, kellel vahel tuleb see tarkused eri ja mingid mm-hmm. mõtteid. Ja mulle meenub üks asi, mis mu isa on öelnud ja mis ka tänase korona kontekstis tegelikult on väga õige, et targal inimesel ei ole elus probleeme. Tal on olukorrad, mis vajavad lahendamist. Et ka selles korona ajas meil on mingid olukorrad ja me peame hakkama neid lihtsalt lahendama. Mitte mõtlema neid endaks, oisam, ma ei saa, mul on see jäda, teine jäda, isam, ma pean maskiga, no on jah, epa mugav, mis ma teen siis nagu? Ja loodame, et see maski kandmine varsti nagu kaob ära ja varsti läheb kus juures võibolla üldsegi korralikus -kraadideks, siis me kanname vabatahtlikult väljas olles maske. Jah. Saab väga soe olema. Ei, aga tegelikult selles mõttes, et kui see maski kandmine aga mingites kohtades muutub kohustuslikuks, okei. Kanname siis, aga tuleks kokku leppida selles, et mis läheb siis arvesse. Kas see, kui ma lähen toidupoodi ja tõmban omale salli nina alla, kas see läheb arvesse, kas see on fine, kas see on aksepteeritav. Mm-hmm. Et ma ei taha poes siis tunda 100 inimese pilku endale, et sa ainult soonikuga oledki, et puff pole mask ja kus juures samas jällegi tihed on puff pole täpselt samasugune kui mask ja või siis kas see mask, mis sul ees on, kas see on ikkagi adekvaatne, kas seda ei ole juba viimased 3 nädalat taskupõhjas hoitus sellepärast, et umbes nii, et keegi tahab, siis ma markeerin ja, selle maski inimese, ära. See on juba inimese nii-öelda südametunnistus. Ja seda hakkab kus juures väga palju olema, et inimesed, kes tegelikult mõtlevad head, aga me kõik on see, et üks asja mõtleme ja teine asja on tegutsemine. Ja kõik muud kiired ja muud siuksed asjandused, et
siis ta kasutabki seda maski korduvalt ja teab, et tegelikult ei tohiks seda teha, aga põrgusse praegu hetkel keegi sellepärast ära ei sure. Noh, praegu jah ei sure, aga võibolla... Aga kolmas asi, miks inimesed ka seda ühte maski, mida tegelikult sa tohiksid kanda 4 tundi maksimaalselt järjest ühe korra korduv vasutavad on see, et kas... Maski hindasid on keegi vaadanud või? Kirurgiliste maskide hindasid seal apteegis või? Jesus Christ, 55 eurot, 50 maski. See on ikka päris jõhker, kus juures mina, kes ma üritan võimalikult vähe plasti ja muid suks asju tarbida, et see maskide keskkonna kahjulikus on ikka tõeliselt tõudne asi. Näiteks minu õde leidis üles maski, mis teeb küll siin... No, kus ma selle raha võtan, et perele osta? Mehele 50 maski, mulle 50 maski, 100 maski või 100 eurot kuus või? Ma arvan rohkem isegi, ta sõidab iga päev tööle kojubussiga. No, kes need kinni maksab mulle? Üsna jõhker. Noh. No sellega kõigega ma loodame, et me ei pea järgmisel või sellel jätkuval sügisel eriti rinda pisma. Aga mul on maskid olemas. No see on alati heade ma olen varustatud. Teadmine, et mulle on hakkama, ma saan hakkama nii edasi. Kus juures ma loodan, et siin lähi ajal hakatakse rääkima korduv kasutatavate maskidest, et noh, kuidas ise endale mingisuguses kõige madalam astme mask valmis ehitada ja see, et sa ei õhtu lähegi koju ja kallata keiva veega üle, et siis hommikus nagu võiks enam vähem okei olema järgmiseks 4 tunniks. Potti keema. No just. Supi kõrvale. Ja vaata, siis nagu valet asja ei servi. Õhtul keedad 2 asja. Siis vaatad, et... Supri ja mask. Siis vaatad, kui sa kui porgandit peenestad, et seda maskile ei lisa. Mis on see, et järgmine päev, mis meil menüüs on, värskete porganditega hautatud mask. Põhimõtteliselt küll, jah. Aga ma ei tea. Aga lõbus on igatahes. Ma loodan, et elu liiga lõbusaks ei lähe ja ma loodan, et järgmine nädal, kui me kohtume, et siis ei nõuta meil maskis mingisuguseid hullemaid asju. Ja ma loodan, et järgmine nädal kui me kohtume, et siis äkki on toimunud mingisugune ime, sest ime siis sünnib ja meie koroonanumbrid on allpool ja need maskid muutuvad lihtsalt kummaliseks legendiks sellest aastast, mida me saame kunagi oma lastele ja lastelastele rääkida ja me tegelikult tuleme nendest teistest, kolmandatest, neljandatest ja ma ei tea millistest nendest lainetest välja. Ja me oleme jätkuvalt üksteise jaoks olemas ja see asi ei lähe järjest suletumaks ja järjest kurjemaks ja kurvemaks, et praegu on see aeg, kust lähevad järjest pimedamaks ööd, aga samas jällegi väljas on niivõrd ilus sügis see aasta. Ma ei tea, kas küsimus on selles, et ma ei ole olnud teistel aastatel nii palju väljas tänu sellele samusele kuramuse koroonale ja ma ei ole nii palju õues olnud, kuna noh, toas on tegevusi väga väheseks jäänud, et ma ei ole nagu tükil ajal pannud tähele nii palju ilusaid värve looduses ja et loodus oleks nii tore olla, et ilm seda nii tugevasti soosiks, et eelmine nädala vahetus olid vaata millised plusskraadid. Ja et ma ei ole kunagi nii palju käinud metsas ja seenel ja marjul ja kõike seda paganama asja sisse teha. Aga kus, sa oled kus juures, Andra, unustanud see kus juures. Elanud üle ju kus juures. Ma sõitsin sulle sisse jälle kus juures. Kus juures, jah. Mis mõeldud? Esiteks, nende pimedate õhtutega põneb olema küünlad. Väga mõnus. Tee endale asi ilusaks ja mõnusaks. Absoluutselt. Teiseks, mulle meeldib, et sa oled väga optimistlik. Ja kolmandaks selle optimismi taustal meil siin täna mängib stuudios taustaks New Yorki vaade jookseb ja ma ikkagi loodan ühel päeval, et Manona optimism täitub ja saab tõeks. Ja see viib meid New Yorki. See viib meid New Yorki. Sõnaga New Yorki oma hinges hoides ja kõike head samamoodi ja kõike halba välja tuues. Kohtume järgmine kord. Tšau pakaa! Tšau pakaa!